Sekretáriu Estadu ba Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana halo sosializasaun ba Komandu PNTL Munisípiu Dili kona-ba lala'ok servisu SEATOU nian iha terrenu. Atividade sosializasaun ne'e realiza iha salaun Sentru Formasaun Polísia Akadémiku Moro, kinta-feira, loron 16 fulan Outubru, tinan 2025. Iha entrevista, Komandante Sentru Formasaun Polísia, Superintendente Xefe Polísia Arcamino Ramos afirma, sosializasaun ida-ne'e ho objetivu atu komandante munisípiu, inklui eskuadra munisípiu sira, bele entende ho di'ak kona-ba dekretu-lei husi SEATOU nian. Nune'e, bainhira SEATOU halo atividade sira iha terrenu, PNTL iha ona koñesimentu ba sira-nia servisu ne'ebé la'o iha terrenu. Di'ak, ohin sosializasaun ne'e, husi Sekretáriu Estadu SEATOU nian mai halo sosializasaun ba komandante munisípiu sira, no eskuadra sira Dili nian, para oinsá mak sira bele entende didi'ak dekretu-lei ba organizasaun urbana nian. Para bainhira SEATOU halo ninia atividade, ninia servisu nian, polísia bele hatene. Sosializasaun mós bele apoiu membru PNTL sira hanesan sidadaun, bele komprende. Bainhira hetan eviksaun ruma, sira tenke, saida mak sira bele halo. Para sira labele konfronta fali ho autoridade sira ne'ebé bá halo sira servisu. Tanba ne'e mak sosializasaun ne'e husi SEATOU mai halo para ofisiál sira bele kontinua fó hanoin ba membru sira atu bele entende prosesu sira ne'ebé SEATOU halo. Sin, durante ne'e komandu apoiu. Komandu apoiu, liuliu munisípiu Dili nian, sira apoiu para oinsá maka SEATOU halo nia servisu. I la hetan problema ka agresaun ruma husi sidadaun. Aleinde ne'e, liuhusi sosializasaun ida-ne'e, bele tulun membru PNTL sira hodi hatutan fali ba komunidade sira, atu sira entende ho di'ak bainhira hetan eviksaun ruma husi programa eviksaun, no labele hamosu konfrontu ho autoridade sira ne'ebé hala'o servisu iha terrenu. No durante ne'e, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste apoiu servisu SEATOU nian ne'ebé la'o iha terrenu, atu asegura servisu SEATOU nian iha terrenu la'o ho di'ak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.